Ҫулран ҫул аталанса пырса ҫӗршывӗпех палӑрчӗ. Шупашкарти пӗрремӗш ача-пӑча ӳнер шкулӗнче йӑлана кӗнӗ Раштав ҫути фестиваль пирвайхи хут Раҫҫей шайӗнче иртрӗ. Тӗрлӗ енлӗ пултаруллӑ ачасем ҫак уява ҫулталӑкӗпех кӗтеҫҫӗ тесен те юрать. Вӗсем ырӑ та илемлӗ юмахсем лартаҫҫӗ, юрӑсем вӗренеҫҫӗ, раштав сӑввисем хатӗрлеҫҫӗ. Тӗп хулари 35-мӗш шкулта вӗренекенсем, сӑмахран, улттӑмӗш ҫул хутшӑнаҫҫӗ уява. Ман класри ачасем иккӗмӗш класра. Кашни ҫул ҫак конкурса эпир хаваспа хутшӑнатпӑр. Ачасен ашшӗ-амӑшӗсем те эпир те питӗ кӑмӑллӑ. 25 ача хутшӑнать. Пурте хатӗр ашшӗ-амӑшӗ костюмсемпе пулӑшрӗҫ. Сцена ҫинче пӗчӗккисен номерӗсемпе аслисен черетленсе пыраҫҫӗ. Тӳресен йышӗнче ӳнер шкулӗсен ертӳҫисем, чиркӳ ҫыннисем. Фестиваль Чӑваш Ен тата Шупашкар митрополичӗ Варнава пехилӗпе иртет. Кӑҫал унта 500 ытла ача хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫак уяв кашни ҫул нумайран та нумай ҫынсене хӑйӗн патне пуҫтарать. Кашни ҫул лайӑхран та лайӑх ачасем килеҫҫӗ. Вӗсем выляҫҫӗ, ӳкереҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗсене савӑнтараҫҫӗ, пире те савӑнтараҫҫӗ. Ҫак уява Михаил атте килет. Вӑл кашни ҫул ҫак уявра пулать. Вара вӑл ахаль анчах килмест, хӑйӗн дипломӗсемпе ачасене савӑнтарать. Пире вӑл килнӗшӗн питӗ лайӑх, ырӑ, телей пек туйӑнать. Раштав ҫути фестиваль сцени ҫине сывлӑх енчен хавшакраххисем те тухаҫҫӗ. Зеленодольск хулинчен килнӗ Алексей Романов 14 ҫулта чухне музыкӑпа кӑсӑкланма пуҫланӑ. Ал лапписемсӗр ҫуралнӑскере музыка шкулӗнче шанчӑк ҫук тенӗ. Вӑл вара чунри вӑйӗпе чӑтӑмлӑхне шанса хӑй тӗллӗн вӗренме пуҫланӑ. Халӗ вара Раҫҫей шайӗнчи фестивальсенче ӑсталӑхӗпе тӗлӗнтерет. Куҫ курманни те пултарулӑхшӑн чӑрмав маррине ӗнентерчӗҫ концертра. Ҫавӑн пекех Раштав ҫути фестивале кашни ҫулах ҫамрӑк ӳнерҫӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен 200 ытла ӗҫ тӑратнӑ кӑҫалхи ӑмӑртӑва. Инҫет хӗвелтухӑҫӗнчен Камчаткӑран та ӳкерчӗксем ярса панӑ. Чи ӑнӑҫли тесе тӳресем Шупашкарти пӗрремӗш ӳнер шкулӗнчи Дарья Яландаева ӗҫне палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Владимир Синдеев.